Estrada ba suku Leolima, postu administrativu Balibó, kondisaun la merese ba movimentu transporte, maibé animál. Lia hirak ne'e fó sai husi kandidatu independente ba Prezidente Repúblika, períodu 2022 to'o 2027, Constâncio Pinto Terus, bainhira hala'o nia kampaña eleisaun prezidensiál ba dala sia, iha aldeia Dua Derok, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, iha loron 10, fulan Marsu, tinan 2022, kinta-feira semana ne'e. Leolima ne'e, fatin ida-ne'e, tuir kalendáriu CNE nian, hahú 2 horas, ne'ebé ami halo pedidu 2 horas. I ha'u tenta para atu hala'o nia kampaña ne'e iha 2 horas. Infelizmente, la akontese, tanba situasaun udan i kondisaun estrada ne'e rasik. Suku ida-ne'e izoladu, aldeia ida-ne'e izoladu tebes husi fatin hotu-hotu. I estrada ne'ebé maka ita liu la'ós estrada, ne'e karau nia dalan. Karau nia dalan hodi to'o. I ami to'o iha dalan klaran, udan boot, i kareta mós mout. Tenta para atu sai lalais mós la di'ak. Tanba ne'e maka konsege sai, maibé tarde ona, oras daudaun pukul 5. Maibé mai ha'u kontente tebes atu bele mai iha ne'e, iha área remota hanesan ne'e, para hodi haree duni kondisaun reál iha kada aldeia nian. Ida-ne'e maka dezafius ne'ebé mak ita-nia populasaun enfrenta. Ida-ne'e hatudu ita-nia, husi parte Estadu, governu ninia dezinterese atu dezenvolve ita-nia aldeia sira. Ha'u bele dehan katak dezinterese. Se ita iha interese atu dezenvolve nasaun ida-ne'e, ita-nia programa ida, planu dezenvolvimentu suku ne'e, tuir loos haree ba kondisaun sira. Estrada pésima, ita labele liu. Kareta la la'o. I hanoin ida-ne'e tenke sériu tebes atu haree. Ne'ebé hanesan kandidatu prezidente da Repúblika, i ha'u ko'alia ida-ne'e beibeik iha ha'u-nia komísiu, ha'u-nia diálogu sira. Katak ha'u, bainhira sai prezidente da Repúblika, sei halo vizita hanesan ne'e ba iha aldeia sira, ba iha suku sira, hodi haree realidade iha kada suku. I ida-ne'e ida ne'ebé mak ha'u haree seidauk prezidente da Repúblika. I sériu, ne'e sériu tebes ba ita-nia populasaun. I ida-ne'e iha efeitu negativu ekonómiku ba ita-nia populasaun. Iha aldeia ne'e, iha ha'u-nia, iha aldeia sira. Kandidatu ho númeru sorteiu 11 husu militante sira iha suku Leolima atu fó konfiansa nafatin ba nia. Sin, ha'u-nia mensajen ba nia militantes, ha'u-nia proponente sira. Ha'u hetan apoiu barak tebes husi ne'e, kartaun eleitorál, hodi apoia ha'u rejistu iha Tribunál de Rekursu, i ha'u-nia mensajen mak ne'e, atu sira, ha'u sira-nia kandidatu, ita-boot sira-nia kandidatu, servisu ba halo door to door nafatin, para nune'e asegura vitória ba ha'u-nia kandidatura. Fó fiar mai ha'u, tanba ha'u-nia kandidatura, ha'u kandidata an ho objetivu ida klaru, ho interese ne'ebé mak klaru ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. I klaru ke dezenvolvimentu nasaun ne'e hahú husi munisípiu sira, husi aldeia sira. Tuir oráriu CNE, kampaña eleisaun prezidensiál hahú tuku 10, maibé tanba kondisaun estrada aat, kandidatu independente Constâncio Pinto tarde hodi hala'o kampaña eleisaun ho tipu diálogu. Husi Leolima, munisípiu Bobonaro, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.